Kadang kalau melihat cerita tentang para wali, Wali Songo itu kan salah satunya ada Raden Syahid yang jadi Sunan Kalijogo. Itu kan dari awal yang diajarkan ke beliau waktu mau bertobat itu kan bukan sholat, bukan puasa, tapi justru disuruh bertapa kan di pinggir kali, yang istilahnya itu dari segi pandangan awam kan tidak melakukan apa-apa, hanya diam di situ. Nah, tapi pada akhirnya beliau jadi sosok wali yang sangat disegani, bahkan ilmunya sangat mumpuni lah dari teman-temannya. Nah, jadi kami itu ingin arahnya pembelajaran agama itu ke sana gitu. Jadi tidak hanya sekedar kita sholat jungkir istilahnya, nggak paham apa yang dilakukan. Nah, lebih ke apa ya, karena memang kita sadar semua ibadah itu terletak pada niat, dan niat itu hanya ada di hakikat dan makrifat tadi itu. Jadi sebenarnya harus dirinci dulu ya. Sunan Kalijogo jadi wali itu tidak sholat, tidak wiridan, kan nunggu tongkatnya gurunya, yaitu Sunan Bonang atau Syekh Makdum Ibrahim. Proses pertobatan Sunan Kalijogo ini karena kesadaran penuh dari hatinya Sunan Kalijogo bahwa orang yang dihadapi atau ya gurunya itu adalah sosok yang bukan orang sembarangan, dan sudah menjadi konsekuensi berguru kepada orang yang bukan orang sembarangan pasti ada syarat yang itu bukan ringan. Contoh, di dalam Al-Quran itu masyhur kisahnya Nabiullah Khadir dengan Nabiullah Musa alaihi salam. Nabi Musa itu ingin berguru demi mendapatkan ilmu hakikat yang ada di dirinya Nabi Khadir. Nabi Musa seorang nabi ulul azmi, wis notabene wis jos gandos, bahkan terbaik di zamannya, di eranya di Bani Israel. Yo kuat, yo pinter, yo sakti, yo ahli ibadah, yo ora tau maksiat. Ngono lho, nggih. Niku dikengken berguru tenggene wong gak jelas. Nek cara angenane kan gak jelas maksud status Nabi Khadir dibandingno Nabi Musa kan gak jelas. Tapi itu terjadi Nabi Khadir kalau ingin Nabi Musa berguru padanya dan mendapatkan ilmu yang dia miliki, maka Nabi Khadir mensyaratkan apa? Kowe oleh melok aku. Nek kepen berguru nang aku, syarate ojo ngantek takok sadurunge tak jelasno. Saman bisa membayangkan seorang cendekiawan tingkat internasional, pemegang hukum syariat, dan itu hukum langit, bukan hukum negara. Terus ngetutno wong sing gak jelas. Oh, no cilik moro-moro mlaku-mlaku candak ndasit buat cok dipateni. Sementara dia memegang hukum. Ya mesti takut. Lulu. Gak bahaya ta iki kok cara wong saiki ngoten. Langsung dipateni. Iki sampeyan iki piye karepe? Bocah cilik ra duwe dosa kok mbok pateni. Sampeyan menglak wis tak kandhani, kowe nek melok aku ra leh takok sadurunge tak jelas. Loh. Jadi syarat itu hal yang sangat sulit. Nah, Sunan Bonang seorang wali Allah. Terkenal seorang syekh atau sufi. Dan ada kaidah as-sufi laisa bimakhluk. Sufi itu sebenarnya bukan makhluk. Artinya sudah menduduki makom yang mana diduduki Rasulullah. Atau mewarisi makom yang diwarisi Rasulullah. Yaitu Rasulullah itu masahibukum bil ghawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul quwa. Indak polahe Kanjeng Nabi iku ora karepe dhewe, iku diwahyoni
diparingi wahyu karo Gusti Allah. Nah, diparingi wahyu iku berarti engko terus akhirnya barang siapa yang taat kepada Rasul iki berarti padha taat karo Allah. Mayyitu Rasul faqat atau Allah. Yang taat pada Rasul pada taat pada Allah. Nah, ketika kaitannya dengan Sunan Kalijogo iku taat nang sinten? Tengene Sunan Bonang. Sunan Bonang itu sudah seorang wali. Nah, seorang wali itu kriteria salah satu ciri seorang wali definisinya itu adalah mereka yang sudah tidak menuruti nafsunya tapi menuruti Tuhannya, selalu terilhami. Lah mula dikengken nuruti niki iki padha karo nuruti turut taat karo guru. Lah hormat karo guru iki ndadekno wong kuwi oleh kamulyan luar biasa. Tenggene kitab Al-Adabul Mardiyah itu enten keterangan nggih. Penghormatan terhadap seorang guru itu jauh lebih diutamakan daripada mendengar tentang hanya kajian-kajiannya guru. Kalau punya hormat takdim terhadap guru, sebenarnya Anda bisa menjadi seorang yang mencapai tujuan dengan amat sangat cepat dan mudah ketika Anda punya rasa hormat pada guru. Karena apa? Mereka itu wasilah. Sampai kalau melihat di Al-Quran itu Rasulullah, kalau ada orang yang ingin bertamu kepada Rasulullah, kepengen takon nang Kanjeng Nabi, iku ana aturane. Aturane napa? Salah satu aturane ngenteni Kanjeng Nabi metu. Aja kok seneng-seneng dodok ganggu Kanjeng Nabi. Artinya mereka sangat dimuliakan oleh Allah. Ketika mereka dimuliakan Allah, yang memuliakan mereka pasti akan dimuliakan. Saiki ngene, nek cara logika, kira-kira sampean dengan cara menuruti apa yang umumnya orang lakukan, apa yang menjadi wali itu ya, apa Anda punya hak secara pribadi. Ini Gusti Allah ndadekno wali si A si B. Iku mergo wonge iku salat ibadah sing koyok sing disyariatno Kanjeng Nabi, iku asline perintah Gusti Allah. Apa to sakarepe Gusti Allah? Kula tanggal sik niku. Sak kersane Gusti Allah. Lah termasuk sak kersane Gusti Allah iku ana sebab tetep ana sebab. Salah siji sebabe iku mergo dekne mulyakno wong sing dimulyakno Gusti Allah. Contoh ngeten nggih, sakjane sampean iku masih wong kuwi biasa. Berhubung wong mau ngapiki bojo sampean, kekasih sampean bojo sampean mau, iku sampean engko akhire terhibah. Akhire sampean sakake, akhire sampean ku terus ngapiki mergo wonge ternyata apiane bojo sampean. Iso wae bojo sampean sing, "Mas, wong kae lho kek ana duwe, wonge lho tak kongkon apa-apa kok nurut." Asale sampean yo gak kenal, gak ngreket. Nah, sapa wae iku nek sing diangkat karo Gusti Allah, iku tetep ana sebab umume, tapi lamun toh ora gawe sebab lak sakarepe Gusti Allah. Nah, nek sinten? Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo iku lho diangkat dadi wali. Nah, wong adike duwe sebab. Napa sebabe? Taat guru, hormat guru. Nek wong ora taat, mosok ngono, topo sampe 3 tahun nunggoni tongkat. Tongkat digo mlayu po. Lalu digawa nyusul wong. Lah ngono penak ngono. Lho iku gak hormat. Tapi nek Sunan Kalijogo sendika dawuh iki ditunggoni. Sampe ngoyot. Dirubung, oh ya niku nek ten sejarah-sejarah. Tapi mbuh ngono tenan ora karo aku. Pas ora zamanku. Berarti mboten karena niki nggih Pak Ustaz. Karena napa? Mboten karena memang pengajaran ilmu agama itu dimulai dari ilmu-ilmu tauhid dulu. Mungkin Sunan Kalijogo ini disuruh nunggu ini untuk introspeksi diri, mengenal dirinya, baru dia bisa mengenal Tuhannya. Oh, ngeten nggih. Ketika Allah ingin mengenal hamba, itu Allah yang mengenal, bukan hambanya yang mengenal. Sebenarnya loh ya, sebenarnya. Tapi kita ini diperintah untuk berusaha mengenal Allah. Caranya untuk mengenal Allah barang iki ana kaidah, sapa sing kenal awake bakal kenal pangerane. Nah, mengenalkan jati diri ini tidaklah mudah. 1, perlu wawasan. 2, pembimbing. 3, pendidikannya ini berjalan.
untuk mengenali jati diri. Enggak gampang. Nah, salah satu mengenali jati diri. Nek ala Sunan Kalijaga niku wau. Niku ngenali diri mboten. Ngenali. Wong gelem taat bekti iku muga apa? Kenal. Aku ki ternyata kalah. Kalah kali sinten? Kalah Sunan Bonang. Ketika kalah, dia sudah mulai mengaku kalah. Ketika mengaku kalah, dia ada kesadaran. Dan Allah punya wewenang, Allah punya kuasa. Umpama ngulang Sunan Kalijaga carane mengenal Allah, tentang sifat-sifat Allah dikala beliau bertapa. Kan iso wae. Yo isoen. Ngono lho ya. Isoen. Apa meneh nek cara ditilik dari spiritual. Kanjeng Nabi niku dadi nabi niku ya betina ning pasar, terus mari ngono ya betina karo bojone apa leren nganggo proses. Proses. Salah satu prosesnya Kanjeng Nabi menyendiri di gua Hira. Nggih napa nggih? Lah, berarti nek Nabi Muhammad manusia terpilih sejak awal. Sunai kongkon lakoni bertapa. Nah, iki saiki. Kira-kira nek Sunan Kalijaga iku nek nalika niku Kanjeng Nabi gurune malaikat Jibril. Nah, nek nalika niki Sunan Kalijaga gurune sinten? Sunan Bonang, karena diyakini Sunan Bonang sebagai sosok yang mampu mengantarkan beliau pada pertaubatan, yang ini menjadikan beliau sakti sing sejati, orang kok sakti apa aji. Dan itu beda. Nah, karena keyakinannya beliau ketika mengenal kalimat syahadat niki beliau sudah begitu yakin. Karena kenapa kok begitu yakin? Karena memang sosok yang dilihat di hadapannya ini benar-benar mengagumkan. Makanya golek sosok sing mengagumkan iku penting. Kena apa? Engko apa wae sing diucapno wong mau, sosok mau. Iku menjadikan sampean benar-benar menerima dan meyakininya. Ngoten lho. Kan beda, padha-padha sampean bilang tak ulang ya nak ya. Wocon bismillah ping 7, engko Fatihah nek njok iya kan nak berdua ya kan ping 7 nak waca. Lah engko terus mari ngono sebulan nang panganane panganan. Nek sing ulang kiai kira-kira sampean isih nrimo. Tapi nek sing ulang wong mendeman, uraan, kira-kira sampean dapur am. Kan ngono ta? Lah iku. Makanya untuk menjadikan Anda punya keyakinan, carilah sosok yang benar-benar Anda yakini beliau adalah orang yang mampu membimbingmu. Niku salah satunya. Nah, karena Sunan Kalijaga ini diyakini Sunan Bonang ini mampu membimbing, begitu yakinnya dengan kalimat sodo, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, go bekal modal topo 3 tahun yo ora mangan tapi sik tetep urip, tangi dadi wali. Piye? Munggo sampean ono pangeran gawe ngono ki sampean trimo apa ora? Maksudnya kira-kira akal sampean nalar sampean sakit nrimo mboten nek Gusti Allah mampu ndadekno wong sing asale brandal dadi wali hanya dengan taat pada guru dan belum begitu sempat menerima wejangan. Mampu kan? Allah punya kuasa kok. Allah punya kewenangan. Nah, nek ra kuasa nek sampean. Wong pangeran ku duwe sapa wae kok. Nah niku lah, nggih. Nah niku cara jawaban di antara jawaban kula, tidak harus dengan bersyariat kental lantas Anda diangkat jadi wali. Karena prerogatif, hak prerogasinya Allah mengangkat siapapun menjadi wali. Tapi yang disyariatkan Kanjeng Nabi itulah jalan paling benar. In kuntum tuhibbunallah. Nek kowe seneng Gusti Allah kok kepengin disenengi balik karo Gusti Allah, Kanjeng Nabi ku eloki. Terus sampeyan niku efeke nek sampean niku wis ngeloki Kanjeng Nabi sampean disenengi Gusti Allah, bar seneng Gusti Allah, dosamu disepuro. Niku in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Iku jelas ayate. Mula nek terkonsep Quran hadis ya wis. Nah, kok iki nek kaitan ayat iki kali Sunan Bonang. Nah, nek Sunan Bonang pewarisi Kanjeng Nabi, Sunan Kalijaga ngeloki dawe. Ini kan bentuk ngeloki to nggih. Nah, terus yuhibbukumullah, masuk akal mboten? Masuk akal. Niku aja sampai awak dhewe iku terus terlalu kekeh. Dari mana Sunan Kalijaga jadi wali?
Oh dia pertama ndak sholat, meninggalkan syariat kok terus jadi wali. Wali setan. Loh, pangeran sing duwe hak kok wali setan. Nih, tetap Anda akan menemukan dalil-dalil yang bisa membenarkan bahwa Sunan Kalijaga seorang wali, walaupun ketika jadi wali tidak sholat geteng, terus melajari ilmu faraid furu'iyah sing jelimet, gak harus ngono. Yang menjadikan Abu Bakar kelasnya di atas rata-rata, bukan hafalan Qur'ani, bukan sedekah, tapi apa yang tersimpan dalam hati, keimanan, kecintaan, ketulusan nang Kanjeng Nabi, nang Allah, itu benar di atas rata-rata. Nek pinter-pinteran kalah kali Sayyidina Ali. Tapi orang yang dipilih jadi khalifah ketika Nabi sudah sakit untuk mengimami sholat, badal khalifah badal sholat itu siapa? Abu Bakar, bukan Ali. Itu karena apa? Nilai di sini. Nah, nek Sunan Kalijaga nilai ning kene iku plus. Ya gelis lah dadi wali. Ngono lho, kira-kira dhewe. Dan jangan menafikan ayat innallaha wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah melakukan apapun itu mampu. Dan Allah selalu punya sifat menang, tarkulikulim ini fi'lu kulli mungkin au tarkuhu. Allah itu ya sapa sing mengengkau kan ngono. Sing pengen protes sapa la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Sampeyan iki umpama Gusti Allah ki ngrubah lak bumi iki dipisah digarbyak terus sak sek lor sak sek iki glono. Sapa sing pengen protes pangeran? Protes yo gak ngefek lah pangeran karep. Kayak ngono to, sak karepe. Nah, muga Gusti Allah duwe sifat sak karepe. Ya pas diangkat dadi wali, berarti angkat dadi opo? Sak karepe Gusti Allah. Niku, itu pun masih tetap menggunakan jalur. Enggak ngawur artinya Sunan Kalijaga. Jangan pernah Anda mengatakan, "Ya Sunan Kalijaga wali setan." Oh, jo ngawur. Wong Sunan Kalijaga itu diakui seluruh ulama di Jawa. Ulama sing Ahlussunnah bahwa beliau memang sosok seorang wali kekasih Allah. Karena ketaatannya pada Sunan Bonang atau Syekh Makhdum Ibrahim. Dan setelah itu Sunan Kalijaga benar-benar dibimbing, dididik. Oh gak kok terus dinjarno ngono gak. Artinya tetap dipelajari syariat. Walaupun ora sesempurna yang lain. Monggo nek langsung pengen enten sing kirane niku sampean mboten nyotok langsung.